Ricomincia il suo numero, il suo show. Non è davvero importante. Parché se pol... No, quatro cambi, cinque. Coperture rigorosamente stradali, norma, forse in mezzo delle competizioni vere e proprie per alla preparazione di questa vettura e poi appunto al fatto di portarla in gara, cioè in diverse Il nuovo L'accelerazione in finale. Bela, questa, varda, bela parte de gara. Fresca.